Jean chapitre 4 à partir verset 10. Amen. Amen. Jésus lui répondit, si tu connaissais les dons de Dieu, et que c'est lui qui te dit, donne-moi à boire, tu l'auras toi-même demandé à boire. Il t'aura donné de l'eau vive. Amen. Amen. Le Seigneur Jésus-Christ, il nous fait grâce d'être dans sa présence. Amen. Amen. Mais en retour, il demande que nous puissions donner notre vie à lui. Parfois, la personne se dit, mais j'ai déjà donné ma vie à Jésus. Je viens à l'église, je prie, je donne mon offrande. Ça, c'est un devoir des chrétiens. Amen. Amen. Ne se mélangez pas entre engagement et un devoir. Alléluia. Amen. Un devoir, c'est que tu dois faire. Tu es dans la maison de Dieu. Tu dois honorer Dieu avec tes offrandes. Et tu dois prier. Mais un engagement, quand tu scelles une alliance avec Dieu, en donnant ta vie à lui. Le Seigneur Jésus-Christ, il cherche de notre part que nous puissions se donner corps, âme, esprit. Amen. Amen. Pour Dieu, c'est un don. Pourquoi c'est un don pour Dieu que vous vous abandonnez totalement à lui? Parce que Dieu a beaucoup de choses à nous donner. En quelque sorte, Dieu a plus à nous donner et que nous-mêmes à donner à Dieu. Donner la vie à Dieu, je dirais pour moi, c'est un privilège. Pour d'autres, c'est une fatigue. Pour d'autres, c'est une perte du temps. Vous savez pourquoi je vous dis ça, que c'est un privilège, donner la vie à Dieu? Parce que Dieu m'a donné la vie. La personne qui ne se donne pas la vie à Dieu, est-ce qu'elle a la vie? Non. Je ne parle pas de souffle de vie, mais je parle à avoir la joie de la vie en vous. D'autres personnes disent, moi je n'ai pas besoin de Dieu, avoir la joie de la vie en moi. Oui, parce que tu dépends des plaisirs momentanés qui viennent de ton désir. Momentané, c'est quelque chose qui dure un peu de temps. Oui ou non? Mais avoir la joie de la vie qui vient de Dieu, tu as la joie qui dure pour toujours, jusqu'à la vie éternelle. Votre désir, pour vous, c'est seulement un plaisir. Mais vous ne dépendez pas de votre plaisir. Amen. Amen. Nous continuons à lire à la suite. 11. Seigneur lui dit à la femme, tu n'as rien pour repousser, et le puits est profond. D'où as-tu donc cette eau vive? Vous savez bien ici qu'on parle de la femme samaritaine que Jésus a rencontrée sur le puits. Amen. Amen. Je vais résumer l'histoire. Que Jésus lui demandait à boire et elle a répondu, comment toi me demandes-tu à boire, toi qui es juif? Mais la femme ne savait pas que Jésus-Christ voulait lui donner la joie du salut. C'est pourquoi Jésus a dit à la femme, c'est un don de donner à Dieu.
Si Dieu vous demande, c'est vous qui bénéficiez. Ce n'est pas Dieu. Dieu m'a demandé ma vie. Et j'ai donné ma vie à Dieu. Vous savez, Dieu, c'est un Dieu qui se respecte. Mais en réalité, nous n'avons pas le droit de refuser de donner ce que nous n'appartenons pas. Est-ce que notre vie nous appartenons? Non. Notre vie appartient à Dieu. Dieu fait ce qu'il veut. Mais Dieu, par son grand amour, il nous laisse libre arbitre. Il ne nous force pas, Dieu. Il nous laisse le choix de choisir la vie ou la mort. Parce que Dieu, c'est un Dieu de la vie. Ce n'est pas un Dieu de la mort. Alléluia. Amen. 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 12. Et Dieu est plus grand que notre Père Jacob, qui nous a donné ses puits, et qu'en lui-même, ainsi que ses fils, à ses troupeaux. Ici, la femme cherche un prétexte en disant à Jésus, et tu es le vrai Dieu? Parce que moi, je connais le vrai Dieu. Amen. Qui a honoré Jacob à travers ses puits. Le Dieu de mes ancêtres. Que lui-même, il a bu de cette eau et ses troupeaux. Le Seigneur Jésus-Christ, il est Dieu. Même s'il est fils de Dieu, mais il est Dieu. Parce qu'il nous a sauvés. Le Dieu, c'est lui qui sauve. Il nous a sauvés de la mort pour nous donner la vie éternelle. Pour nous donner la vie. Ceux qui n'ont pas de vie. Parce qu'il y a des personnes qui vivent physiquement, mais spirituellement, ils n'ont pas la vie. Amen. Amen. Verset 13. Jésus répondit, quiconque boit de cette eau aura encore soif. Mais celui qui boira de l'eau que je lui donnerai n'aura jamais soif. L'eau que je lui donnerai deviendra en lui une source d'eau qui jaillira jusqu'à dans la vie éternelle. Jésus dit à cette femme, quiconque boira cette eau, il aura toujours soif. L'eau présente nos besoins. Et les puits, c'est l'église. La personne vient à l'église, a soif de son besoin. Mais elle n'a pas soif d'être sauvée. Dieu va pouvoir à votre besoin. Mais pouvoir d'abord, le plus grand besoin de Dieu, c'est de sauver votre âme. Dieu, il vous demande d'être sincère dans votre foi et de prendre une décision de se donner à Dieu. Parce que le temps de Dieu, ce n'est pas notre temps. Le temps que Dieu nous donne, c'est le temps de honorer Dieu. Amen. Amen. Prenez conscience la grâce du salut et saisis l'opportunité d'être dans la présence de Dieu avant qu'il ne soit pas trop tard. La grande privilège que Dieu nous donne, c'est de nous donner d'abord le salut à ceux qui sont dans sa présence. Alléluia. Amen. Soyez tous bénis.